Tua hi Kaprang langa lute toh Assam Rifle ho kidin tia ahiuvin chu. Assam Rifle ho hi jani chung thu chu hin din chi jeh a hung lute hin alutsah lou bot jeh, alutsah lou nom, alutsah nom lou ahiuvin. Chi jeh a hi lute ho hi kikou khom khom hitauvin tua Kaprang lang mun jon ding kahiu ahin. Kaprang lang kajot teng le amun teng le itobang bang thilsoh ham, itobang bang ham ti jong hoi tah kan kap ding ho. Tua hi Centenary Gate, gate kapha hol tan na. Ipi le amun lhun teng le itobang a thu um ham, itobang a vaihop um tam ti chu kan kap doh ding tai. Tua hi amun hi lhun hitan, nupi hon sepai ho ta ho tin chah kha e jong hin na. Lut dang alutsah lou uvin ta hi, to phil uva ta tin jeng u hi. Tongkam le loi ho. Tongkam le loi ho mama hi. Tongkam le loi ho. Kakam. Nge, YouTuber hung kipan thah til til khat um e. Koi ham khat in agel thei a ile chu loi ila. Masang langa hi sepai ho um ahin na, sepai ho um hi Assam Rifle ho hi, army ho chu amaho hin lutsah lou ding ti uva, ti uva ni tabang a hi pan lau hin. Amaho hin koimacha lutsah lou e. Ipi jeh a tuni tabang a hi, lai a hi Assam Rifle ho kiti na ham? Chunin seipeh thei ding ham? Chilai hi toulou theilou hi, jani a i sopinu haosapi khat athina chungchang a chu jingkah pat a an lou jeh a lai hin na, numei ho kikou khom ahin. Lai sepai ho khu hung lut go a, sepai ho tahtah kimu nom lou tunin nikho hichea tam thei pen a kitou khom. Kholang thang a sepai u kang ho chu na. Amin ga kisei ta le, DC pa kimupi nom a hung a na. Kimu chu, kimusah chu kihon, kimusah nom lou na, chijeh a chu kiti nge hi. Chijeh a chu lai a hi, umdan numei ho na tin u na. Ajeh chu ipi ti ham tile, amaho area, amaho buffer zone, amaho duty na a chu na. Mi thi, mi atha chu na, ipi jeh a atha ham chu. Muntina nan kham diu e. Muntina nan kham diu e. Pau me ole. Tua chu nana het soh kei diu hita na, ipi jeh a lai a hi nupi ho tou ham, ipi jeh a amaho um ni ham ti chu nana het soh kei diu hitan, ajeh jong chu. Chulanga hi police ho ngoi min na. Police ho thang thei jeng u hi. Police ho thang uvin. Na ko kin ho chu kol keng sao ho. Kol keng sao ho tin hin na, cho ji ta ta ho. Lam hen chunga, haosapi langa, Moirang chunga, tika, kap ni chungchang a amaho hi ahung lut ding ani aphal lou hi. Langa khu sepai ho tou uvin na. Langa khu sepai ho tou uvin. Kia bulletproof u. Ai, nupi ho. Tua la nupi hon, Assam Rifle ho tin hi jan hi chung, chang Moirang chunga thilsoh chu pan thilsoh hi na. Jeh a hi amaho solution khat beh umlou le, amaho hi thadoh lou ding ti jeh a hi tua hi ta. Nupi hon pan la hin, jeh a hi amaho hon sepai ho tin hi. Chu nahet soh kei diu hi ta. Chuban a tin vel a hung ga kap le le o. hoilang gei ta. Lut ding kiphal louvin tua hin Casper jong an kipui be uvin mo, kot tampi hung be uvin. Tua hi post kikhet khum ahitai o. Kaprang a post. Amaho lutna ding thu umlou, kiphal lou, lut gu teitei u. Tua hi Kaprang a hi post kikhen khum a. Mi kikou be be hi. Police ho kihou khom le na. Akisei chu, police ho koma kisei chu. Tuni shutdown genthei tah a shutdown hi kabuipi u hin na. Hijeh chun meeting ding hijongle jing lang le kiti hin hijeh chun ding phot phot u te na. Vahsa pou tin ding u te mipi pan nau chu kona, anan jou tham na. Mipi pan uva le koima cha asuhkeh jou lou de o. Amaho hin na. Tua hi Kaprang lang chu, kong kile hon hitan na, ajeh chu pasal ho ga um behseh ding ngong chu aphal hin. Tua hi numei ho hung kitol be, hung kitol be nalai uvin. Tua hi, Kaprang lang hi numei ho dimset hitauvin, sepai ho hi, solution khat beh um tokah sea lhadoh lou diu. Hiche solution chu ipi ham tia le jan hi chungchang haosapi kikah ni, chungchang thu chu ahin na chu tem chu, solution khat beh um lou le chu chu, nupi hon kalhadoh lou diu. Ha um tokah sea laiya hi katou diu ahi tia hi, ama hi, tiphat na keiho hi, tua hi in langa kache diu hita, ka video kap thei doh thu chan chu ahin. Phat kit dang ding kimuto tauve hijongle. Nadamsel tauve guys.